أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأراضين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. Kul mi ara d-idden lmudden ay aytma, illa wen tabaɛed s deffir-s, neqqar-d: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Illa wen ncehhed-as i Rebbi lɛalamin s lweḥdaniya. Ncehhed-as i Rebbi lɛalamin s lweḥdaniya. Ncehhed-as i Rebbi lɛalamin annahu ur isɛi ara crik, ur isɛi ara nnid, ur isɛi ara tamdakkelt, لا صاحبة له ولا ولد له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Irna nestabaɛ s deffir-s: رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. U mi ara tsekreḍ ad truḥeḍ ad tẓalleḍ, tettawiḍ-d yiwen n dduɛa deg tẓallit-inek, yellan tasuret-agi d rrukn من أركان الصلاة. Ur tṣeḥḥa ara tẓallit ma yella ur tettwiḍ ara, ur teqqareḍ ara tasuret-agi, d tasuret n Lfatiḥa. Nettawi-d zi-s kul ass, kul n tẓallit, kul n ṣṣalat, ndeɛɛu zi-s Sidi Rebbi s dduɛa-agi: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Rebbi, tehduḍ-aɣ-d abrid i iqewmen. Ya Rebbi, tehduḍ-aɣ-d abrid i iṣuben, abrid awenɛan. Mačči abrid iwdayen neɣ abrid n Nnṣara. Tcehdeḍ-as i Rebbi lɛalamin s lweḥdaniya. Teqqareḍ deg tẓallit-ik: قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Umbeɛd mi ara tfakkeḍ taẓallit, ad teffɣeḍ deg lǧameɛ, ad terreḍ i pâtisserie, ad taɣeḍ la chaîne, ad taɣeḍ tabwaṭ-agi n pâtisserie, bac ad truḥeḍ ad teḥtafleḍ, bac ad truḥeḍ ad tcehdeḍ zzur. Waḥid wiyak-nni i icehden f Rebbi zzur. والذين لا يشهدون الزور. Wiyak-nni ur icehden ara zzur. D acu-tt ccahadat zzur? Ccahadat zzur, ad tcehdeḍ f lbaṭel. Lḥaǧa i yellan d lbaṭel, ad tcehdeḍ fell-as annu d winna i d lḥeqq. U dayi, والذين لا يشهدون الزور, qqaren-d lmufassirun, qqaren annu lmeɛna dayi: والذين لا يشهدون أعياد الكفار. Li'annu ma yella teḥtafleḍ s leɛyad-nsen, raḥ tcehdeḍ zzur f Rebbi lɛalamin. Amek ad truḥeḍ ad teḥtafleḍ waḥid lɛibad i yellan cehden zzur, nesben-as i Rebbi lɛalamin zzur? Amek i tebɣiḍ ur tettawiḍ ara lhemm axxam-ik, ur tettawiḍ ara lmuṣiba axxam-ik? Mi ara teffɣeḍ ad truḥeḍ ad tɛeṭṭleḍ, même tayi d rrisala, d rrisala i waytmaten-nneɣ ṣḥabi n la pâtisserie. Ur ttɛiwinet ara deg wakken annect-ayi aql-ikum tettɛiwinem. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، وتعاونوا على البر والتقوى، ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Anda i d-iwi ad nemɛawan, ur nettemɛawanet ara. Mi ara d-ilḥeq lɛid ameqqran, mi ara d-ilḥeq lɛid ameẓyan, sin leɛyud anda i d-iwi ad nefreḥ nekni zi-sen s imselmen. Tella-d zyarat laqarib, yiwen ad iẓur baba-s, yiwen ad iẓur yemma-s, yiwen ad iẓur xalti-s, ɛemti-s, ayetma-s. Iwi-d akka ad iruḥ ad s-yawi, akken i s-qqaren akka, tabwaṭ la pâtisserie. Ad iruḥ ɣer pâtisserie, ad t-yaf ibelleɛ, iseṭṭer aridu-ines. Yetteɣlay-d yiwen ṭṭlam, ass lɛid ameqqran, ass lɛid ameẓyan, ur s-teqqareḍ ara d lɛid. Ur s-teqqareḍ ara d lɛid merra. Dinna i d-iwi ad txedmeḍ. Xdem, sali aridu-inek lillah. Xdem lgaṭu, xdem lpâtisserie, xdem taḥlalt, xdem ad trebḥeḍ, ad iɛin Rebbi. Xdem ad d-asen ayetma-k ad aɣen lpatisserie, ad ruḥen ad awin zziyara, ولك أجر الزيارة. Ma yella ass lɛid ameqqran, ass lɛid ameẓyan, ad tbelɛeḍ aridu-inek. Mbeɛd ad d-ilḥeq réveillon, كل أنواع الحلويات. Lgaṭu i tebɣiḍ, lpatisserie i tebɣiḍ, kullec icɛel, tafat tecɛel, ccjur-nni akkayi, tinewwarin-nni akkayi. Aql-ik tettɛiwaneḍ deg litm والعدوان. Cak win ara d-yasen ad yawin akka annect-nni bac ad iḥtafel, aql-ik teddiḍ did-s. Win ara d-ruḥen ad d-yawin kadalik agerrum-nni, ad t-d-yawi axxam, atan yettawi-d ssaxaṭ Rebbi lɛalamin. Aql-ik tessefqaɛeḍ Rebbi, tessefqaɛeḍ Nnbi, tessefqaɛeḍ lmalaykat. Wallahi ar tessefqaɛeḍ igenwan d lqiɛan d idurar. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. Ar igenwan, ar lukan ad afen ad ldin. Ar lqiɛan, ar lukan ad afen ad ṭṭerḍqen. Ar idurar, ar lukan ad afen ad ɣlin. Sebba wacu? أن دعوا للرحمن ولدا. Ad nesben-as i Rebbi aqcic. Wa taseḍ axxam cci akka teqqareḍ ad tessefrḥeḍ, ad skecmeɣ lferḥa i wexxam, ad tettawiḍ ddeɛwessu i wexxam. Umbeɛd azekka seld azekka ad tazzaleḍ deg ccix ɣer ccix, taqerɛunt n waman, ur ɛlimeɣ axxam d acu i t-yuɣen, iɣli-d ṭṭlam, iɣli-d leḥzen, illa-d lhemm, iqwa-d akken i s-qqaren, teqwa la bagarre, iqwa-d imenɣi. Ataya d tin nnatija. وبعضهم akini netthenni-ten, li'annu tthennin-aɣ deg lɛid-nneɣ, qqaren-aɣ-d deg lɛid-nneɣ: عيدكم مبارك، رمضان مبارك، عيد سعيد. Fenk, nuhni tthennin-aɣ, nekni netthenni-ten. Seqsi-t kan, ini-as kan f wacu i tettḥtafaleḍ? F wacu i tettḥtafaleḍ? D acu-t liḥtifal-aya? Ad k-d-yini ttḥtafaleɣ السنة الميلادية الجديدة، وهي سنة ميلاد المسيح عيسى عليه السلام. Ad k-yini d lɛid n tlalit n Lmasiḥ عليه السلام. Ini-as kan menhu d Lmasiḥ عليه السلام-ayi? Menhu-t? Ad k-yini هو الله الأعظم. Ad k-yini d wayi i d Ṛebbi-tneɣ. U kra ad k-yini d wayi i d mmi-s n Ṛebbi-tneɣ. Yiwen ad k-yini d Ṛebbi, yiwen ad k-yini d mmi-s n Ṛebbi. Ucci ad tazzaleḍ akka s ugerrum-nni, s tebwaṭ-nni, la pâtisserie akka-yi, ad tazzaleḍ axxam, ad s-teqqareḍ ad ssefrḥeɣ axxam, ad ssefrḥeɣ lwacul. Teɛreḍ acu lmeɛna-ta? Meɛna-ta teqqareḍ-as astaɣfir Llah ya Ṛebbi, teqqareḍ-as mbruk lɛid-ik a Ṛebbi. Mbruk lɛid-ik a Ṛebbi, astaɣfir Llah ya Ṛebbi. Meɛna-ta teqqareḍ-as mbruk fell-ak a Ṛebbi, aqcic ajdid, tanalit n uqcic ajdid. Astaɣfir Llah ya Ṛebbi. تعالى عما يقولون علوا كبيرا. Wayi i d lmeɛna-ta, mi ara truḥeḍ ad teḥtafaleḍ did-nsen, ad truḥeḍ ad tcerkeḍ deg leɛyad-nsen. D wayi i d lmeɛna-ines. Walakin بعضهم ad k-yini xaṭi, nekni netteḥtafal li'annu السنة الميلادية الجديدة, yeɛni d aseggas d ajdid, ur nesɛi ara liɛtiqad ɛla annu Ɛisa عليه السلام d Ṛebbi, neɣ d mmi-s Ṛebbi. La, Ṛebbi وحده لا شريك له. D acu, nekni netteḥtafal kan li'annu d aseggas ajdid. U neṭṭamaɛ deg useggas ajdid-ayi ad yili d aseggas n lxir, d aseggas ad yili, ncallah, axir aseggas wi iɛeddan. Ɣas ukan tettemxalafeḍ-iten deg lbaṭen, walakin raḥ tettemcabaheḍ did-sen deg ḍḍaher. Raḥ tettemtafaqeḍ did-sen deg ḍḍaher. ولهذا yiwen urgaz, نذر رجل أن ينحر إبل ببوانة. Yiwen urgaz yusa-d ɣur Nnbi صلى الله عليه وسلم, inder, ifka lweɛd i Ṛebbi annu ad izlu yiwen n libil deg yiwen umkan qqaren-as Buwana. Iseqsa Nnabi عليه الصلاة والسلام ma yella maɛlic. D acu i s-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم? Ini-as: أكان فيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد فيها؟ Amkan-nni yella zi-s yiwen umkan akka وثن, ṣṣanam, d lqebr, d lemqam, llan ɛebden zi-s deg umkan-nni? Ini-as: xaṭi. فقال له صلى الله عليه وسلم: أكان فيه عيد من أعياد الجاهلية؟ Hal illa deg umkan-nni ya tura lɛid llan tteḥtafalen zik deg lǧahiliya? Inna-yas: Xaṭi. Inna-yas: Imala iǧuz. Bimeɛna, d acu ara d-nefhem? Bimeɛna, alukan amkan-nni illa zi-s leqbur, lemqam, watan, ṣṣanam, ɛebden zi-s deg lǧahiliya, neɣ d lɛid, tteḥtafalen zi-s deg lǧahiliya, ɣas lukan cci ad taseḍ ad tezluḍ lillah. Cci nniya-inek, ur d-usiɣ ara ad zluɣ i lemqam-nni. Ur d-usiɣ ara ad zluɣ i lwatan-nni. Ur d-usiɣ ara ad ḥtafleɣ s leɛyad-nni i llan tteḥtafalen zi-s lǧahiliya. Usiɣ-d ad zluɣ lillah. Walakin madam amkan-nni d lemqam, ɛelmen lɛibad merra annu amkan-nni d lemqam. Ruḥen ttzullun i lemqam-nni. Lɛibad ur ḥekmen ara s nniya-inek. Lɛibad ad ḥekmen deg ḍḍaher. Lɛibad d acu ara s-qqaren? Atan leflani yusa-d ad izlu i lemqam. Atan leflani yusa-d ad izlu i ṣṣanam. Walihada inha fell-as Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Mi s-d-inna ulac ula d kra, inna-as iǧuz. Bimeɛna, annu mi ara d-taseḍ ad tawiḍ agerrum-nni, wa ad tazzaleḍ axxam ad t-id-tawiḍ, wa ad tferḥeḍ. Acu i tferḥeḍ? Deg ḍḍaher i iban annu trebḥeḍ, tferḥeḍ s rriviyu-yi. Walihada, akken i d-iwa muxalafat lbaṭin, iwi-d ayetma ad nemxalaf deg ḍḍahir. Naɛam. Walihada ayetma iqqar-d Rebbi lɛalamin: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Nekni ntabaɛ leɛyad-nsen, leɛyud-nsen, ntabaɛ, netteḥtafal s leɛyad-nsen, ntabaɛ ttaqalid-nsen, ntabaɛ leɛwayed-nsen. Rebbi yenna-d deg awal-is: atan ur reḍḍun ara fell-awen. Wellah ma rḍan fell-awen, ar lukan ad sen-txedmem d acu ara sen-txedmem. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Anagar ma teqqlem akken i qqlen nuhni. Anagar ma teǧǧim ddin-nwen. Yenna-yas Rebbi: قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. F wakka iǧǧa-yaɣ Rebbi d ineggura. Iǧǧa-yaɣ Rebbi d ineggura. Ntabaɛ-iten kul ṣaɣira wa kabira. Lukan ntabaɛ-iten deg lḥaǧa i yellan yesɛa lfayda n ddunit, maɛlic. Maɛlic. Li'annu bac mi ara d-nini akka, ur ɣ-fehmen ara ayetmaten-nneɣ lmefhum i yellan fehmen kra wayetmaten-nneɣ, lmefhum xaṭi. Ad k-qqar madam ur ntabaɛ-iten ara akka, imala ur ntabaɛ-iten ara kullec. Neḥwaǧ ara les portables-ayi, neḥwaǧ ara ṭunubilat-nsen, neḥwaǧ ara les avions-nsen, neḥwaǧ ara ṭṭebba-nsen, neḥwaǧ ara la technologie. Xaṭi, mačči d akka annect-a. Ur sexlaṭ ara ddunit d laxert. Ur deggar ara ddunit ar ddin. Ddunit iman-is, ddin iman-is. Deg ddunit, yenna-yak Rebbi, ɛamel-iten. Ɛamel-iten. Mɛamal did-sen deg ttijara, mɛamal did-sen kullec, ḥetta deg laxlaq. والنبي عليه الصلاة والسلام immut, وكانت درعه مرهونة عند يهودي. صلى الله عليه وسلم. Illa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yettɛic deg Lmadina waḥid uday, waḥid Nṣara. Illa yiwen, illa d lǧar-is d uday. Illa ittẓur-it Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam mi ara d-yili d amuṭin. Illa ittemɛamal-iten Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam deg ddunit. Deg ddunit, ittemɛamal did-sen, maɛlic. Tesɛiḍ ameddakel-ik kritya, mɛamal did-s deg ddunit normal, deg lkumers, deg lbiɛ wa ccra, ad yexdem ar ɣur-k, ad txedmeḍ ar ɣur-s, ulac fell-as. Deg ddunit, mɛamal did-s normal, ɛadi jiddan. Walakin mi ara tt-leḥqeɣ tinna n ddin, لكم دينكم ولي دين. Walakin nekni, tawaɣit anda llat? Ur nesɛi ara nnif. Ur nesɛi ara nnif, ntabaɛ-iten. Nesɛa nnif uyar-aneɣ. Oui, ṣaḥ. Uyar-aneɣ nesɛa nnif. Yiwen ur ittlaɛ ara i yemma-s, ur ittlaɛ ara i yemma-s. Ur iḥedder ara tameɣra-ines. Ur iḥedder ara tameɣra-ines. Ur t-itthenna ara deg lɛid. Deg lɛid imselmen. Ur t-ittẓur la deg lɛid ameqqran wala deg lɛid ameẓyan. Ur itthenna la baba-s, la yemma-s, la yemma-s deg idammen. Ur t-ittẓur ara deg lɛid ameqqran, la deg lɛid ameẓyan. Nesɛa nnif uyar-aneɣ. Yesɛa taɛdawit d bab-is, ur iḥḍer ara tameɣra-ines. Walakin aɛdaw-is aḥeqqani, aɛdaw-is n ṣṣeḥ, ad iruḥ ad iḥtafel did-s, ad iruḥ ad t-ihenni, ṣaḥḥa lɛid-ik. Aniwa lɛid? Aniwa lɛid s wacu ara t-id-thenniḍ? Ula d nuhni, d Nṣara, ula d nuhni ur d-iwwi ara ad ḥtaflen zzi-s. Li'annu mačči d lɛid-nsen. Mačči d lɛid-nsen. Ttarix ay aytma amek i d-ibda. أول من احتفل s lkrismas-ayi ay aytma, سنة 325، ما يسمى بالقسطنطين الأول، رجل وثني. Wayi l'imbraṭur-ayi-ni, tusa-d yeɛni awal iḥtifal-ayi, beɛd n tlalit n Ɛisa ɛalayhi ssalam s rebɛa leqrun. Yeɛni s rebɛa leqrun. Ur iḥtafel zzi-s la Ɛisa ɛalayhi ssalam, wala imdukal-is ṣṣaḥaba, lḥawariyun, wala lɛulama iḥeqqaniyen deg lweqt-nni, rebɛa leqrun. Yusa-d i mus-qqaren Lqusṭunṭini Lawwel, imbraṭur-ayi, رجل وثني، رومان، من الرومان. Deg lweqt-nni ay aytma, d acu i d-illan deg 25 décembre? D tayi i d lḥaqiqa. U Nṣara ɛelmen zzi-s. أنه 25 ديسمبر هو عيد إله الشمس. D tayi i d lḥaqiqa. 25 décembre ay aytma, عيد إله الشمس. Llan tteḥtafalen zzi-s zik lwataniyin i iɛebbden iṭij. Llan ɛebbden iṭij. Tteḥtafalen s lɛid-ayi n tlalit, qqaren-as talalit n yiṭij. Iwacu? D taqsiṭ akken i s-qqaren d taṭewlant. Tteḥtafalen zzi-s lwataniyin. L'imbraṭur-ayi, Lqusṭunṭin Lawwel, insan lɛali ad aytma ad iqra ttarix. Ixdem umi s-qqaren ijtimaɛ, ما يسمى بمجمع نيقيا. Lijtimaɛ-ayi ass n 325. Lbeɛḍ-nsen qqaren سنة 336. D acu i yeqtaraḥ fell-asen i Nṣara-yi? Llan meqhurin. Yenna-yasen ad kecmeɣ ɣer Nṣara, Nṣraniya, Lmasiḥiya, ad kecmeɣ bicerṭ annu ad awiɣ did-i kra n ddiyana-nneɣ, ad tt-id-skecmeɣ ɣer Nṣraniya. Yeɛni ur ttaǧǧaɣ ara ddin-inu, ilaq ad d-skecmeɣ kra ɣer ɣur-s. U Nṣara meɛruf ay aytma annu ddiyana-nsen ikkel tebna f lbidaɛ d ḍḍalala. Akken i d-yenna Rebbi lɛalamin: ورهبانية ابتدعوها. Ikkel ibna f lbidaɛ d lxurafat d lasaṭir, kullec. Ddin-nsen ṣṣeḥ ḥerfen, beddlen-t. Qeblen. Nnan-as imbraṭur, wayi ma yella ikcem-d ar tama-nneɣ, nerbeḥ-it-id, iqqel akken i s-qqaren d anṣrani, ad iddu, yesɛa akken i s-qqaren lqewwa, yesɛa lǧic, yesɛa sslaḥ, ma nerbeḥ-it-id ar tama-nneɣ, yeɛni akken i s-qqaren walan d lkenz d ameqqran. Maɛlic, qeblen. Walihada icteṛ-d fell-asen annu deg ass n 25 décembre-ayi, mi yella ɛid ilah ccams, iqqel ɛid ilah Lmasiḥ ɛalayhi ssalam. Walihada ay aytma, cuf. Naɛam. Nesɛa جمع تبرعات لفائدة الجمعية الدينية، مسجد أحلو، قرية إخربان، بلدية تزمت، والله لا يضيع أجر المحسنين. نتحدى ay aytma أي نصراني، أتحدى أي نصراني ad ithbet, ad ibeyyen s lḥuǧǧa d ddalil d lburhan annu tanalit, milad Ɛisa ɛalayhi ssalam ass n 25 décembre. Ur sɛan ara. 25 décembre, ɛid ilah ccams. Deg Lqur'an Lkarim ay aytma, ibeyyen-aɣ-d Rebbi lɛalamin talalit n Lmasiḥ Ɛisa ɛalayhi ssalam. D acu i d-yenna Rebbi lɛalamin deg surat Meryem? فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة، فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا وكلي واشربي وقري عينا إلى آخر ذلك. Ini-as Rebbi lɛalamin kan akka ɣur-s tajrat-nni n ttmer ad d-ɣlin rruṭab. D acu d rruṭab? Rruṭab, mi ara d-yili ttmer, ilḥeq ddaraǧa iwwa mliḥ. Li'annu illa lferq gar ttmer waḥid rruṭab. Nekni ayen yellan d ttmer merra neɣɣar-as ttmer. Netta wa innama rruṭab d ttmer-nni mi ara d-yili iwwa. Iwwa. Di daraǧa ad t-id-terr akka deg uqemmuc-ik akka, ad ifsi, ad iruḥ iman-is. Ama aquran-nni, d wina i s-qqaren ttamer. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام deg Remḍan, mi ara d-itteddu ad ifṭer, كان يفطر على رطب. Lḥaṣun, bimeɛna annu talalit n Ɛisa ɛalayhi ssalam, ayweq i d-ilul Ɛisa ɛalayhi ssalam? Ha? Ilul deg ṣṣif, mačči deg ccetwa. ولهذا ḥetta deg Linǧil-nsen, ḥetta deg tektabt-nsen, Linǧil-nsen, في كتاب لوقا, subḥan Allah, ḥetta deg tektabin-nsen mxalafen. Inǧil Luqa, Inǧil Matta, Inǧil Merqes, yiwen zi-sen ur isɛa taktabt mtafaqen fell-as. Ḥemdulillah, nesɛa yiwet n tektabt. Ruḥ ar ccerq, ruḥ ar, akken i s-qqaren, ar lɣerb, ruḥ ar ccamal, ruḥ ar lǧanub, ruḥ anda i tebɣiḍ. D yiwen n lmeṣḥuf. Walakin nuhni, ad nettaf deg yiwen wexxam, kul yiwen d anta d taktabt. Yiwen i k-iqqaren nekk ttɛtamadeɣ ɣef tektabt Luqa, yiwen Merqes, ila menwi-ten wiyak-ayi? Wiyak-ayi d irgazen ur ḥḍiren ara même pas Ɛisa ɛalayhi ssalam, beɛden fell-as mliḥ, nutni i d-iketben Linǧil-ayi. Lḥaṣun, في الإنجيل لوقا الإصحاح الثاني, ihḍer-d f tlalit n Ɛisa ɛalayhi ssalam. D acu d-idker dinna? Inna-k annu mi d-ilul Ɛisa ɛalayhi ssalam, Lmasiḥ Ɛisa ɛalayhi ssalam, mi d-ilul, كان الرعاة يرعون الغنم في الحقول. Inna-k llan imeksa, imeksa, llan ṭwin lmal-nsen deg tbeḥyar-nsen. Llan ṭwin lmal-nsen deg tbeḥyar-nsen. Yeɛni, ttxeyel, Filasṭin, arḍ Filasṭin, talalit n Lmasiḥ ɛalayhi ssalam. Ttxeyel deg le mois de décembre, ad d-iffeɣ ameksa, ad iṭwi lmal, netta waḥid ula-ines. Wala ar d iglasi, netta d lmal-ines. Ad iglasi, ar d iqqer, netta d lmal-ines. Mois de décembre meɛruf ayetma, arḍ Filasṭin, arḍ barida. D lqaɛa i yellan d tasemmaḍt, deg ccetwa ssemmeḍ-itt, tettelḥaq ɣer daraǧat lburuda i teɣlay d adfel. Bimeɛna annu imeksa-yi ara d-isuffɣen lmal-ines, ad d-isuffeɣ deg ccetwa? D-isuffeɣ ara deg ccetwa. Bimeɛna annu mačči deg ccetwa i ilul Ɛisa ɛalayhi ssalam. ولهذا ttarix-nsen baṭil. غلفوا عيد إله الشمس ass n 25 décembre بغلاف عيد ميلاد المسيح عليه السلام. ثم أولا ayetma, ad d-nbeyyen i waytmaten-nneɣ كنصائح. Tayi i mu s-ɣaren akka Papa Noël. Llan kra waytmaten-nneɣ ad d-iffeɣ deg réveillon, ad iruḥ ad iḥtafel, ad d-iffeɣ mu s-qqaren akka bu ccamara-yi amellal-ayi, ad d-iles llebsa-nni d tazeggaɣt akka, wa d-yawi aserdun-nni, wa d-yawi amerkub-nni, wa d-yawi dderya-s d lwacul-is, nruḥ ad nṣewwer waḥid Papa Noël, ad nexdem akken i s-qqaren les photos souvenir. Tɛelmem awal menhu d Papa Noël-ayini? Neɣ nettruḥ kan, nẓeddem kan. Aɣ-d lgaṭu kan teččeḍ, ruḥ kan tṣewreḍ, ruḥ kan tleɛbeḍ, ruḥ kan teḥtafleḍ, ruḥ aɣ-d ayaziḍ, ruḥ aɣ-d xdem seksu, ruḥ aɣ-d winna. Tɛelmeḍ d acu tettetteḍ, d acu txeddmeḍ, d acu tettṣewwireḍ, d acu tɛelmeḍ? Ilaq ad tɛelmeḍ d acu. Papa Noël-ayi ayetma, أولا هي أسطورة خرافية. أسطورة خرافية. D acu i d-qqaren? Papa Noël-ayini, Papa Noël-nsen, هو إله الرب. D lilah Ṛṛeb. إله الرب. Yeɛni d baba-s n Lmasiḥ ɛalayhi ssalam. Arwaḥ tura keččini kcem-iyi-tt da. Masiḥ ɛalayhi ssalam d Ṛṛeb, wayi d lilah Ṛṛeb. D baba-s n Ṛṛeb. إله الرب. D acu i ixeddem? Qqaren-ak cak n lweqt mi ara d-yili réveillon, ittaṭar-d, ittawi lhadaya. Ittawi-yasen-d les cadeaux. Tteḥtafalen zzi-sen. يأتي لهم بهدايا. وقيل أنه Papa Noël-ayi هي شخصية، رجل قديس. رجل قديس-ayini, isem-is Nicolas. Isem-is Nicolas. D acu i ixeddem? Idɛu ddiyana nneṣraniya, ittafk-asen lehdaya, ittak-asen les cadeaux, itterbi-yasen les cadeaux, ittɛiwin-iten, i wakken kan ad ndir ddiyana nneṣraniya. Fa wayi, ay aytma, subḥan Allah, mi ara d-yili ccexṣiya am tayi, mi ara d-ilḥeq lweqt-nsen, amek i xeddmen? Tcuf amek i d-ttrebbin dderya-nsen. Baɛḍuhum sɛan ticiṭent. Tcuf amek i d-ttrebbin dderya-nsen. Mi ara d-ibɣu ad isḥubbi yiwen lḥaǧa, u ad iskreh yiwen fell-as. Asmi ara d-yili lweqt n réveillon, leɛca akkayi, ad s-d-yawi lkadu i mmi-s. Ad s-yini: "Ataya, newwi-yak-tt-id, Lmasiḥ ɛalayhi ssalam, qqaren-as lmuxelliṣ. Iwacu? D wayi ara k-iselken deg laxert." Akka i s-ɣaren, Lmasiḥ ɛalayhi ssalam muxelliṣ. Yeɛni, ixdem ayen tebɣiḍ, serwet, sefsed deg lqaɛa. Tettamneḍ kan s Lmasiḥ annu d Ṛebb, neɣ d mmi-s n Ṛebbi, ur ttaggad ara, ad k-isellek. D acu ara s-ixdem? Ad s-d-yawi lkadu. Wa s-t-ixdem zdaw n tsunta. Sin ikker-d ṣṣbeḥ kan ad tafeḍ-t. Mi ara d-ikker ṣṣbeḥ, ad iruḥ meskin. D aqcic d ameẓyan, d acu i yessen? Yettḥibbi aqcic ameẓyan ad t-id-tesferḥeḍ. S lkadu, s leḥlawa, s les jouets, yettḥibbi. Mi ara d-ikker ṣṣbeḥ akka, ad iruḥ ar ddaw n tsunta, ur tt-ittaf ara. Ma d acu as-yini baba-s? As-yini: "Atan ifka-yak-tt-id Lmasiḥ, ikkes-ak-tt Muḥemmed." D Muḥemmed i k-tt-ikksen. Iwacu? Bac kan ad s-isekcem ṣṣura i uqerruy-is akka, annu Muḥemmed diri-t, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Annu wayi lɛali-t, wayi diri-t. Nekni, ay aytma, d acu d-neqqar bixtiṣar? Naḥnu, s imselmen, نؤمن أن المسيح عيسى، عيسى بن مريم، عيسى بن مريم، أحد أولي العزم من الرسل. D yiwen n lanbiya i yellan من خمسة الأنبياء أولي العزم من الرسل، من الرسل. نؤمن أن ميلاده معجز. Talalit-ines d lmuɛjiza. Ilul-d mɣir lab. Bla baba-s. نؤمن أن عيسى عليه السلام يحيي الموتى بإذن الله. نؤمن أن عيسى عليه السلام، كاش تمرة إلا القرآن. نؤمن أن عيسى عليه السلام يبرئ الأكمه والأبرص والأعمى. Illa d ṭṭbib n ṭṭebba. As-d-awin yiwen ur ihedder ara, ilul-d akken ur ihedder ara, ad t-imseḥ, ad yeqqel ad ihedder. As-d-yawin yiwen ur ittwali ara, ilul-d akken ur ittwali ara, ad s-imseḥ kan ad yeqqel ad ittwala. As-d-awin yiwen ihlek la peau-ines, ad t-imseḥ, ad yeqqel ad ijji. يبرئ الأكمه والأبرص والأعمى بإذن الله. Nettamen nekni s wakka annect-ayi. D acu i d-illan lxilaf gar-aneɣ waḥid nneṣraniya? Ila ḥedd l'an akka annect-ayi nemtafaq. Ila ḥedd l'an nemtafaq deg wakka annect-ayi. Anda i d-illa akken i s-qqaren lviraj, anda i nemxalaf, anda i nemsipari, anda i nemferraq? Nemferraq annu nekni neqqar-d Ɛisa ɛalayhi ssalam عبد الله ورسوله, nutni qqaren-d d Rebbi, d mmi-s Rebbi. D ayen i nemferraq. فعيسى عليه السلام هو عبد الله ورسوله، أحد أولي العزم من الرسل. Ɛla kullin, aytma, taya d rrisala i waytmaten-nneɣ. أسأل الله عز وجل أن ينفعنا بها. أكتفي بهذا القدر، أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.